Pang Gingging na ka va en di. Pangkhang lam a Gingging ama ka va en di. Eheu, eheu. Pangkhang lam Gingging i chih leh hiai a inntek nu ana kisan mahmah e. Nau na phong de. Khutbulh thak a ngah leh kipak gawp inteh, na bang sem pah. Loupa khou sia khiat te koihna chite le. Kei bawl di chu hi dia. Amah kisa man ei ta ve. Nitaklam a bawl di gen gen, nitaklam a bang hon chi dia kithei lou, vuah zu di hia, nisa di hia, pawt di hia hi lai chu. Gen di maw. Tam a tam hi le hiai teng kon gen di. A sei thei val e na. Bang hon suah tel diam maw hiai. Loupa khou khiat te tung a koih di chih dan e ve hiai a kha. Bete maite zam ni di kibawl pen tung a khai cha. Koih in chin. He loupa te si thei lou. Loupa si thei lou chi kha thi maw kai chang a huaiziak a huaite kha. A koihna di bawl dan e. Huan sung kha hai chiam tiltel han chin. Om ning neng chih zawk di hiaite kha. Pasi khawm, father die together. Hiai kha maigui bang leh zam hoih sim ta. Hiai a dang khat maite toh bete om khawm ei. A zik bang leh sik ngam nai lou. Ziak chu. Bang ziak hiam chih leh. Den chiang a. A gah hong om khak leh. Chi tel dan e ve. Online a na sep ni khutbuh kha order top mai ke a di tol leh na order kep chu hiai leh. Hi leh chia be sak lou nang hi o. Hen kha kibulh kha nai lou i ve. Vit, vit mai. Zi fel nei hi chu, aw, a va zia ve. Nau i mu kha chu. Hong thei de. Hichi na, hichi na. No, no. Hichi na, hichi deuh na. Kai le chin. Tun khian suk ve tung apan. Idea bang tu nei thou dan an hi ei ve kei neih zah pha phial nei dan ei ve idea. Ani chi bawl het ke na. Live a kha mai di hia le. Sikil khit a siam e ma nei no le. Eh, zama la. Explain ziahziah ve bawl dan a reason toh maw. Huai a net pen koih di huai tung a kha. Bang khat i chih dan ei ve. Sem uh lou leh leh cameraman a pan ngai in chin. Huaiziak a ki ka thei lou. Nau nge kha i mu dildel di vala zual a le, koi a i mu ahia le. Nem nem kha, ei mut lai tak ahih ziak a kha, a nun kha am lou dan ahi. Zet zet mai le, hon pha dekdek tai kei. Sikil ba lu hin chin maw, sek tang phot chih dan hi chu. Zou ta. Ah, zou ta chi. An in khawk khiat te sung a koih sawm ei ve. Interview phot ni le, inntek nu. Hiai bang na loh sawm a hia le an gen a le. Hiai a kha. Hiai a nin tampi ten kibot khe di, hiai tung a koih di, keu sak di. Maw. Keu zoh chiang a kha hal khe di, huchi lou chia leilak khong mai koih chiang a kha vuah hon zu. Hiai loupa khenkhat bang hon hing thak nawn, huai chia bot khiak, va bot khiak kik nawn na di kha hun kinei nawnlou zel. Huai ziak hi. A kiphat hi tuan lou ai. Hiai zawn a le, loupa bot khiat te kha chia koih mai in chin maw, huai kha hong keu deuh kei le leilak a om le chu, hiaite lawi hing si theilou phial ai chia maw, hiaite lawi kha lou si theilou. Eno, a tu tong kipan nawn ve. A ki show off maimai hilou ahi, ama kha huan khawk bang le. Siam a siam ahi. A te cha keu khin ta voi. Hiaite bang vuah zu le. Hing thak nawn di hi. Keu i chih chia le vuah zu chiang a hing thak nawn a. Ale, ka zi kha fel na sa uh hia, ana en un la, fel na sak uleh comment ah ana gen un la, like khong ana bawl le uchin, chihna kon ngen ahi. Gawtna piak ding. Hiaite kha huai sakolek kichite hia le. Sakolek. Sakol chinggam, sakolek. Loyek te hi zaw maw. Okay. Siang ka huan uh hi e, thupi e. Ka pangkhang uh. Ka pangkhang huan uh hi e. Lungtam e, lungtam e, lungtam e. Ai, khong a. Ai, khong a. Sup, sup geuh mai le. Ya, ya, lian khat la di chih leh la kha theilou ni la. Heng pai loi lai e. Khupching leh Ngambawm tang thua hiai lungmul te khong ei ve, vompi i chi a gen te uh kha maw. Zou ta maw. Zou dek khong khong tai, kei huh ngai lou in a. Huan an loh khia thei teng pha zou e. Meh khat chu pha mahmah di ve, bete toh maw. Bete leh maite zi khi e. Meh lim ki meh di zel e ve. Inntek nu tua kha. Kihah khe ziahziah ta. Inntek nu na gim hia le. Interview tai chu. Gim khol lou inte bangmah leh gen kei a. Gim khol kei. A gah khau yan mu che yon lo che gimna teng be. Ne na mai. Siam e, siam e, siam e. Ei teng. Ne thei di kine che lungmuan huai e.